Hello guys, tabuk borok thanglai sinai. B.Ed exam paigra kha first semester ni. Borok tabuk lam ri sinai. Hingke bongni train horo. Yang bwrwi rok bo thanai. Kabio tini ano saichung pura kwlang thang sinai borok. Je 11 jon ton bisingo thangbai khe engo sat jon, tini tai tin jon thangonai, hingke ani room ang saichung se tong sinai. तुम हमसे दूर रहो। Borok bai December tei second semester o se malai sinai, December ba January maso. Yang khe chini agent dol siro oro tabuk chini agent ni tai koyekjon oni agent ni tongkho. Eko mo higaro bathagwi tonglaio borok khe o jaga o. Thangsinai pho borok boni gari tesa tokon phaiya na. Sengkha khana morning o thangsinai ta. Pa. Thangbai khe borok. Khumulwng area o thangbai sinai borok tabuk. Thangbai khe iko tabuk thangsinai joto miloi kaplai sinai tabuk khe borok. Naithok naithok o se bono makeup khaijak mamang. Tata. Thanglaikha ani roommate rok. Boksa boksa tamjani talang rangchak budol rok talang sido. Boni gari naithokmani nahade West Bengal ni swijak. Trolley mangsa kotor kotor borok borok achuknai trolley direct pai kheno. Kaham khe thanglai bai de, kaham khe. Borok khe khwna taini nono sogwi tongo bai ano nogo. Chwng khe khwna morning o se nokhornai. Thangbai kha tai eko. So guys, ani dol rok thangbai kha, ani roommates rok. Hingkhe ang tini saichung se ani room o. Hingkhe chwngbo khwna morning o thanai. Hingkhe chwng tei borok bangnai pura 40 jona hai rok. Hingkhe borok tabuk thangkha o jaga 10 jon rok, 12 jon rok thangkha na. Hingkhe aro thangwi tabuk kisa camera phunukmano chagwi. Pailai tonglaio kawi na khe. Omo. Tamo tei chakno haikhe haikhe rok thanglainai. O ma. Nade. Nai thanglai de, nai thanglai de. Tata hinwi khe. Yang borok bo tata hinwi rohoi tongkha. Yang obo. Yang o pura naithok khe. Ko dorimi. Bini dolokno bo tata rohorkha. Rampur ha jora. Bwswk nang? 800. Pa. Rampur ha jora se 800 nao. 1 ghonta ma kanai bwla abagwi. Khoroksa khoroksa da. Olo pora 800 kananai Rampur ha jora 1 hour lama. Chwngbo khwna thangsinai ta nok khatang tongkha. Guys, ani dolok thangbai khe jotono pura 11 ta seat ni bisingo 10 ta seat khali. Jotono thang pai paikha. Tini tin jon, miya pura sat jon, asto jon omo hai khe thang pai paikha. Hingkhe ani seat simi yango kaisa tabuk iko. Obo khe ani bed. Hingkhe tini ang saichungno ma tongsinai o jaga o. Naikhe ani room o thangwi thwinai. Tobo khe ani bagwi o jaga no comfortable wngo. Nahade, jotono seat ses, ang simi saichung tabuk. The next day. Hello guys, good morning, jotono no. Hingkhe haino hai lamsok phiro tini ani vlog o. Hingkhe hinkhe chwng tini thanglai sinai. Thanai 8 tarikh o phaimani tini 17 kai tongkha. Hingkhe hinkhe pura 8, 9 days hai kajak. Goma hai kheno chwng tini lam ri sinai, Tripura o thang sinai, chini jaga thaio. Hingkhe norok bai train o thangwi malainai. Hingkhe tabuk morning 6:30, hingkhe chini gari hainai 7:30 ba 8ta digi o, hingkhe ah jaga thangwi norok malainai, hingkhe chini dol no kisa phunukmano sabo sabo tini ready wngwi chwng thana nai tongphi, hingkhe norok nai tongdi. So guys, mo hingkhe chini B.Ed ni Riyas, hingkhe bobo ready wngjak, hingkhe miya hingkhe to thangbai kha norok nugwi mankha puila o, hingkhe pura miya pura onek kheno thangkha, hingkhe tabuk chwla bwrwi mili jotono thanai, hingkhe yango chini Mister Surojit hero wng tongkha nahare. Chini da Subhajit hai pura same same nahari mwkhang rok. Hingke chini dara, chini da agent semo nahari. Bono chwngno bebak help khlai twi hayo joto kisu. Hingke tak bono jotono twlangmani chwngno kesa bini bwsarokno. Iko moko to mungsa swkang ready wngwi yang achuk tong paikhe. Trolley ro twi heavy kha. Tei phunukmano tabuk sabo sabo ready wng tong. Iko yango bo tongo. Borok tabuk dwkhe se khuluk laina pho. Yang chini ongko song. Buduk bo tlangnai borok je rang magnang khaimani paimani. Yang o tongkho chini bai borok joto ready khlaijak nahari saman. Tei phunukgana naidi. Yang khe chini Amit bai bobo ready wngjak pura khe. Thangsinai tini le. Tini khe ma thanglai sinai no joto. Bo khe pura artist thangnai pura foreign foreign hai khe pen ten kanai. Hai khe thwi tongmai khe tukui musui ready wngwi. Yang o borok hojak mang. Yang bo tei mwsa dara chini da ejen yang o bo. Aram se yakung bokhrai tongo naithok khe.